aku bakalan bikin tutorial slime sama aku Nabila. Sorry nggak pernah upload, jadi banyak yang nge-DM gitu di Instagram. Kok kenapa nggak upload? Jadi karena aku sekolah online, oke? Jadi sekarang langsung aja kita ke bahan-bahannya. Yang pertama itu aku siapin tempo final. Ini bisa durasi banget ya guys. Kalian bisa skip deh tempo final. Gitu aja. Tempo final aku mau habis. Dan vanili. Nih, tanya emak kalian pasti tahu. 2 tetes saja. Tuh. 2. Nah, habis itu kalian kasih gom. Beli di apotek, ada. Kalian kasih sedikit-sedikit aja. Aku kasih 5 tetes, guys. Aduk deh. Aduk pakai jari. Nggak usah pakai gitu-gituan, sendok. Apa kalau kalian terserah kalian juga. Itu slime anti gagal, daripada kalian bikin slime tapi dari lempong nggak jadi mending ini pakai lempo final aja, insya Allah jadi lengket banget. Enggak ini aku juga baru buat juga, nanti hasilnya bakal kayak gitu kok. Tenang saja guys, kalian harus percaya sama aku. Kasih gomnya agak banyak kan ya. Nih, tanganku sampai berlengket-lengket. Enggak, emang pertamanya tuh lengket, nanti kalau hasilnya udah jadi ya bakal lengket. Tunggu, ngejar durasi banget. Gue ngejar durasi nih. Nah, jadi ini udah jadi guys, nggak lengket lagi guys. Nah, jadinya bakal kayak gini. Tenang aja guys, ini tuh nggak lengket kok sama sekali. Darurat sini penjir guys, HP-nya mati-matian. Nah, ini udah jadi. Yeay. Di sekian dulu untuk hari ini guys, jangan lupa like, comment, dan subscribe. Nih hasil slime-nya nih guys. Darurat ya kecu. Nih hasil slime-nya. Oke guys, selamat mencoba. Dan ini ban-bannya ya. Nanti ban-bannya aku taruh di description box. Oke. Bye.